Dei Scheren Schlöper Kumperl lett, dei harr ne Suge, dei was fett. He harr se nu al 30 Johr, se was al temlich dick un swoor. Do siet he mal to siene Frau: „Karleinken, weetst du, wat ik dau? Ik gah no'm Slechtermester Rachen, dei sall us use Suge slachen. Wenn wi nit daut de Suge eten, dann deit de Suge us noch freten.“ Nu moch Karleinken wacker lopen, de Nobermannslüe ranraupen, dat se de Suge hölpen hollen för ne Wurst un en kleinen Ollen. Et kemen ok na korter Weile föf Mannslüe an in rasker Eile un gingen mit Frau un Sill alle in den Stall herin, de Suge an dat Strick te binnen. Doch nümmers kunn de Suge finnen. Se was doch vör him noch hier, wo is dann bloß dat Sugedier? „Slo doch eerst dat Finster in, dann kümmt dat Lecht doch beter rin.“ De Slechter slett et Finster in un deit dann in den Mist rümkrassen, of he de Suge nit kann tassen. Do kümmt so'n kleinen Knips gelopen un is am Schreien un is am Raupen: „Ik glööv, i köönt nit sehn, it Hessen, dor sitt se echterm Röserbessen.“